Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Momo bas minggu enda banci sinen arah WA grupta. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin, ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta, guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Sipuji Tuhan, mari radu ras kita rende. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kam kerina gelah. Amin. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, e maka iturikenna ka kempak anak-anakna. Anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Joel 1 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Kitap Keluaren bindu 19, ayat 9 seh 13, bagenda katana. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e janah kataken man bana kerina, gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo ersikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem. Janah kataken man bana, gelah ola inangkihina, ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e, la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen, la banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kencang iembus terompet, jelma si nterem la banci la nangkih ku datas deleng e." Terjeng jenda katana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna ngaloken Kata Dibata i bas wari enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kami tetap ngataken bujur man baNdu, Tuhan, seh i bas wariNdu si badia enda, tetap denga iberekenNdu kesempaten man kami, guna ersembah man Tuhan i bas kebaktin kami. Bage pe i bas paksa enda, ate kami gelah tetap ipegegehiNdu kami, salu kataNdu si kentisik nari idengkehken kami. Tuhan si mereken pengertin man kami, i bas kami ngaloken kataNdu, terlebih-lebih ajari kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu kemahenNdu, si nipakeNdu wari enda guna nehken kataNdu. Ngerana Kam man kami, Bapa, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda tersurat i bas Kitap Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 9, ayat 32 seh 35. Bagenda katana. Melala kuta-kuta isiari Petrus. Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah, janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Terjeng jenda katana. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda, tetap kita pengarapen man Tuhan, gelah Dibata tetap si mereken kesehaten ras kejuah-juahen man banta. Malem ateta kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda banci ka kita ngelakoken kebaktin minggunta, sipuji ras sipebadiaken Tuhan i bas ibadahta. Ngejap kita belinna perkuah ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, seh maka ibereken Dibata denga man banta kengasupen guna ndalani wari-warinta. Aminna gia lit i bas masa-masa perbeben, kiniseran, tapi tetap kita tek Dibata si mpegegehi kita. I bas wari enda kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta e mekap, ngendesken diri man Tuhan, menyerahkan diri kepada Tuhan. Sue ras mingguta i bas paksa enda si igelari Minggu Tritugas Gereja. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu enda ngerana kita kerna ngendesken diri man Tuhan. Arah tema enda ncidahken man banta maka kepeken kegeluhenta selaku manusia i tengah-tengah doni enda, labo kita ngasup erbahan kai pe, ntah pe lemah kita, sepenuhnya kita hanya bergantung kepada Tuhan. Enda banci kari siidah i bas telu bagin pengogen Kata Dibata menaken i bas invokasio ogen bage pe ras bahan khotbahta sekali enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, iawali kami i bas kita enggo ngorati Kata Dibata i bas bahan khotbahta, Kitab Perbahanen Rasul 9 ayat 32 seh 35. Enda merupaken perdalanen Berita Si Meriah si isehken ajar-ajar Yesus, terutama Petrus i jenda. Melala kuta-kuta isiari Petrus ncidahken maka kepeken Petrus sebagai ajar-ajar Yesus la ngadi guna erberita, meritaken kerna Berita Si Meriah. Ku japa pe, ku belang-belang doni enda. Jadi, proses pemberitaan kerna Kata Dibata la kepeken pernah ngadi, erkite-kiteken tetap lit semangat si mberitakenca man seisi doni enda. Jenari teridah i je maka Petrus tetap muat bagin i bas ia ngendesken dirina, ndahiken kai si isuruh Dibata, kai si jadi perentah Tuhan, guna erberita kerna Yesus Kristus i belang-belang doni enda. Jadi si pertama si banci siidah i jenda e mekap, penyerahan diri Petrus sebagai ajar-ajar Yesus guna tetap bersemangat i bas pembarken Berita Si Meriah, bersaksi ku japa pe kerna Yesus. Enda si pemena. Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. Ia menjumpai kalak si enggo erkiniteken i bas sada kuta si igelari Lida. Jadi banci ikataken i jenda perpulungen si nikelengi Tuhan, i Lida enda kepeken enggo me nterem kalak si erkiniteken man Tuhan. E maka Petrus reh guna ndahi ajar-ajar Tuhan, ntah pe kalak si enggo ndube nandai Tuhan ringan i Lida. Jenari i bas si e, jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Adi ngidah kerna keberadaan Eneas enda, maka enggo selama 8 tahun ia menderita. Selama 8 tahun dia sudah mengalami satu penyakit yang mengikat dia, si erbahanca maka ia la banci ku japa pe. Ini satu penderitaan, sada perbeben. Ampar ia i bas ingan medem, menandaken maka la ia banci erbahan kai pe. La ia bebas, ia terikat dan mengalami satu problem kegeluhen si cukup berat i bas kegeluhenna selama bertahun-tahun. E maka, kenca iidah Petrus Eneas i bas keberadaanna, i bas perbebenna si iidahna tupung e, maka nina Petrus man bana, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam, kekekenlah janah gulung amakndu." E maka si peduaken e mekap, Petrus menyerahkan dirinya, Petrus memberi dirinya untuk sebagai alat Tuhan jadi pasu-pasu man Eneas, seh maka malem pinakitna. Ya. Jadi ada penyerahan, ada rasa belas kasihan dalam diri Petrus sehingga muncullah, terungkaplah, ibelaskenna me kata-kata si erbahanca makana Eneas malem i bas pinakitna nari. Kepeken senina ras turang, ketika kita melihat seseorang yang ada di dalam penderitaan, adi lit i bas ukurta kata Dibata nggeluh i bas kita, lit i bas dirinta terungkap ungkapan belas kasihan, seh makana enda si lit i bas diri Petrus mengatakan maka Yesus Kristus pepalem kam, ipetetapna ukur kalak si menderita tupung e. Kekekenlah janah gulung amakndu. E maka si peteluken, Eneas sebagai orang yang menderita selama bertahun-tahun, minter keke dalam arti kata di si peteluken dat kami i jenda. Dia menyerahkan dirinya untuk bangkit. Dia menyerahkan dirinya untuk membereskan, adi bas bahasa Indonesia katakenna, "Bereskanlah tikarmu." Mungkin selama ini hidupnya bergantung dengan orang lain, orang lain yang membereskan tikarnya, orang lain yang menggulung tikarnya, orang lain yang mengatur segala sesuatu kehidupannya. Tapi dengan kehadiran Petrus dan imannya mengatakan, percaya kepada Yesus, dia menyerahkan dirinya, dia tergerak untuk bangkit sendiri, membereskan sendiri. Ya. Dia percaya bahwa dia pasti akan sembuh. Jadi penyerahan diri Eneas adalah ketika dia menyerahkan hidupnya, membereskan, mau melakukan sendiri. Padahal sebenarnya itu adalah satu hal yang mustahil. Enggo bertahun-tahun kapndu menderita, ampar nge ia sedekah enda. Tapi karena ada keyakinan dan iman yang teguh, sehingga dia menyerahkan dirinya untuk bangkit dan membereskan semuanya. E maka si peempatken, kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia, melihat keajaiban itu, melihat mujizat itu, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Si peempatken e mekap. Semua orang yang menyaksikan mujizat itu menyerahkan dirinya kepada Tuhan. Luar biasa senina ras turang, kepeken hal yang ajaib, luar biasa penyertaan Tuhan dalam kehidupan seseorang menyebabkan orang lain yang menyaksikannya itu sebagai khotbah yang hidup. Sehingga banyak orang yang menyerahkan diri kepada Tuhan. Mungkin sedekah enda lit deba si setengah-setengah, ia setengah hati dia mengikut Tuhan. Ada yang memang sama sekali belum mengikut Tuhan. Ada yang sama sekali memang lo kin itandaina pe Dibata. Tapi menyaksikan itu sebagai khotbah yang hidup, ya. Kerelaan hati Petrus dan juga keinginan Eneas untuk sembuh dan imannya kepada Tuhan itu menjadi khotbah yang hidup, sehingga banyak orang yang menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, arah empat hal enda siidah kepeken pelain-lain cara kalak menyerahkan hidupnya kepada Tuhan sesuai dengan apa yang ada dalam hidupnya. Bagi siidah ka pe i bas ogenta si pemena i bas kitab Keluaren pe ndai, Musa menyerahkan hidupnya kepada Tuhan dengan penuh kekudusan, dengan penuh kebadian. Ibersihken, sibersihken dirinta, guna banci kita jumpa ras Tuhan i bas deleng si badia. Menyerahkan diri secara total, sipebadiaken lebe dirinta, gelah siendesken man Tuhan. Ersikap kita, ersikap kita guna banci kita jumpa ras Tuhan, ersembah kita man Tuhan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu i bas kegeluhenta seh i bas paksa enda. Melala perbeben-perbeben si nialami kita. Si mekatep mungkin erbahanca makana kita enda nggeluh i bas kiniseran. Ntah pe lenga dung sada pe perbeben e enggo ka reh perbeben si deban. I bas temanta sekali enda perpulungen si nikelengi Tuhan. La kepeken terbatas erkiteken kai pe si menghalangi kita, ngambati kita guna erpengendes man Tuhan, ngendesken dirinta man Tuhan. Adi Petrus ndai, i bas keberadaanna sebagai rasul Tuhan, i japa pe ia, ke mana pun dia pergi, dia menyerahkan dirinya kepada Tuhan sebagai perberita si meriah. E maka Eneas ndai i bas kesusahenna, i bas perbebenna, i bas menjadi terbeban ia selama bertahun-tahun, tetap dia mengendesken dirina man Tuhan, menyerahkan dirinya kepada Tuhan i bas kerina perbebenna. Nterem jelma pe ndai, i bas erbage-bage motivasina nandai Dibata ras la nandai Dibata, tapi tetap mau menyerahkan dirinya kepada Tuhan oleh karena dia menyaksikan sesuatu hal yang luar biasa. Kita pe i tengah-tengah kegeluhenta i bas paksa enda senina ras turang, i bas situasi kai pe si nialami kita i bas kegeluhenta, la menghalangi kita untuk menyerahkan diri kita kepada Tuhan. Hidup kita bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Hidup kita bergantung sepenuhnya kepada Tuhan. La banci kai pe si bahan kita i bas doni enda adi la kin Dibata si ngaturkenca. E maka secara pribadi, mari siperdiateken kegeluhenta. Ntah kai pe genduari si nialami kita bas kegeluhenta i bas doni enda, terlebih-lebih i bas situasi pandemi COVID-19 enda. La e si erbahanca maka la kita erpengendes, bahkan justru seharusnya lebih bergantung lagi kita kepada Tuhan, lebih menyerahkan diri lagi kita kepada Tuhan. Enda me kegeluhenku, Tuhan. Enda me, inilah hidupku. Inilah segalanya yang ada padaku. Kuserahkan kepada Tuhan. Penderitaanku, bahkan kebahagiaanku, kuendesken man Tuhan. Sebab pengendesen man Tuhan e me si erbahanca makana kita tetap ngasup nggeluh i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda. Jenari sikaitken ras minggu i bas paksa enda, Minggu Tritugas Gereja. Kepeken gereja pe dipanggil. Gereja juga terpanggil untuk menyerahkan dirinya kepada Tuhan, melakukan segala hal, segala pelayanan, pekerjaan Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Kita juga sebagai warga gereja terpanggil untuk melakukan pelayanan di tengah-tengah gereja, menyerahkan diri kita untuk menjadi ndahiken dahin-dahin Dibata. E maka di Tritugas Gereja ikataken e, dahin marturia, mberitaken kerna Berita Si Meriah. Koinonia, persadan tah pe persekutuan. Dahin diakonia, melayani. E maka i bas paksa enda, uga nge enggo penyerahen dirinta, makeken dirinta guna ngelakoken Tritugas Gereja enda, enggo me sipakeken alu mehuli perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi siidah i bas bahan khotbahta enda ndai, siidah i je enggo lit dahin erberita si meriah, dahin diakonia, bage pe dahin persekutuan. Kita i bas ndalani kegeluhenta enda enggo me sigejapken makana dirinta enda sudah terpanggil, ya, untuk melakukan tiga tugas gereja itu. Uga nge dahin pelayanenta. Berdiakonia kita sedekah enda enggo me teridah, la gia lebe iaturken i bas gerejanta secara diakonia. Bas kegeluhenta si tep-tep wari enggo nge kita berdiakonia. Enggo nge teridah i bas kita biak engkelengi nandangi kalak si deban. Enggo nge lit i bas ukurta melihat penderitaan orang itu adalah penderitaan kita sehingga tergerak hati kita untuk menolong dia, membantu dia. Kendati pun dalam hidup kita lit denga kekurangen. Enggo nge tetap lit ketedehen ateta tetap bersekutu, ya. Bersekutu, berkumpul, memuji dan memuliakan Tuhan, berkoinonia kita. Aminna pe genduari mungkin lenga kita banci berkumpul di gereja, apakah masih ada kerinduan untuk berkumpul di rumah melakukan ibadah kita? Jangan-jangan erkiteken pandemi enda erbahanca makana enggo surut semangat koinonianta. Enggo surut semangatta bersekutu. Adi sedekah enda misalna rajin kita setiap minggu la pernah kita absen ku gereja, enda erkiteken kebaktin kita i rumah, ah, labo lit nanamna beribadah i rumah ateta, sudah kurang koinonia kita misalnya. Kurang persekutuan kita dengan Tuhan. Marturia, uga nge semangat berPI-nta, memberitakan pekabaran Injil. Aminna gia mungkin la kita ku kuta-kuta si deban, tapi i bas memberitakan Injil di tengah-tengah keluarga kita, kade-kadenta, bage pe apakah hidup kita sudah menjadi khotbah yang hidup bagi orang lain? Banci kapken bagi kalak si nterem si menyerahkan diri akhirnya kepada Tuhan tadi, kan dia melihat khotbah yang hidup di hadapannya. Iidahna. Karena hidup kita ini dibaca oleh orang lain. Sudahkah hidup kita ini, walaupun kita tidak berbicara, tapi ketika kita melakukan sesuatu yang ada di dalam hidup kita ini, itu sudah merupakan khotbah yang hidup, yang dilihat orang, sehingga itu adalah pemberitaan firman Tuhan bagi orang lain. Enda me genduari jadi perenungen man banta senina ras turang. Gelahna tetap sigejapken maka kepeken kita ras gerejanta ipanggil Tuhan supaya kita tetap menyerahkan diri kita untuk pelayanan di tengah-tengah gereja, untuk memperhatikan, memperdiateken kalak si deban. Lit rencana Dibata engkai makana itempatkenNa kita i bas doni enda, gelah kita ngelakoken sura-sura Tuhan bagi si ngena ateNa. Marilah setiap saat senina ras turang siendesken dirinta man Tuhan, gelah alu bage kerina pe kai si nialami kita i bas doni enda, tetap Dibata si mpegegehi kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, arah kataNdu si enggo idengkehken kami i bas paksa enda. Tuhan dage si mpengasup kami i bas ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina i bas Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahenta, mari ras kita rende. Ertoto kita i bas pertoton persembahen ras syafaatta, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu tetap isehkenNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Erbage-bage kiniulin ras pasu-pasuNdu ialoken kami i bas kegeluhen kami. Tanda pengataken bujur kami, enggo ipepulung kami sada bagin dingen iendesken kami ku adep-adepenNdu. Alokenlah, o Tuhan, dingen ipasu-pasuNdu persembahen kami enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe guna pembarken beritaNdu si meriah ku belang-belang doni enda. Ajari kami makeken pemereNdu si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. Tetap kami ertoto nandangi kerina perpulungenNdu, o Tuhan, i tengah-tengah runggun Medan Putri enda. Kam dage tetap si masu-masu perpulungenNdu, Tuhan. Si lit i bas keadan sakit, iendesken kami ku bas tanNdu. Kam tetap si ngarak-ngarak ia i bas proses pemulihan kerna kesehatenna. Kam ngangkatken pinakitna, Tuhan, ibereken Kam kemalemen man bana. Tek kami, Tuhan, alu semangat si rehna i bas Kam nari, enda erbahanca makana reh tambahna gegehna, seh maka ia pe tetap ipengasup Tuhan guna ndalani wari-wari kegeluhenna. Ertoto pe kami nandangi perpulungenNdu si paksana mberat perbebenna i bas paksa enda, o Tuhan, erkiteken situasi si nialami kami i bas paksa enda. Kam si masu-masu kegeluhenna, Tuhan, ibereken Kam serpang pulah i bas erbage-bage perbeben si nialamina, gelahna tetap ia ernalem man Tuhan, Kam si ngangkatken ia i bas kerinana perbebenna. Ertoto pe kami nandangi anak-anak kami si kitik denga, Tuhan. Kam si masu-masu ia i bas proses persekolahenna pe, aminna genduari i bas pandemi enda. Maka proses erlajarna pe, Tuhan, mungkin melala kendala-kendala si nialamina. Tapi tek kami, Tuhan, Kam si netapken ukurna, iberekenNdu tetap kepentaren ras ketutusen ate. Gelah anak-anak kami enda pe ndatken keberhasilen i bas kai si nisura-surakenna. Bagenda me pengarapen kami, Tuhan. Ertoto pe kami kerna pemerintah kami, Kam dage tetap si masu-masu ia i bas ndahiken tugas ras pe tanggung jawabna, guna banci ipekenakenna bangsa ras negara kami enda bagi si ngena ate Tuhan. Terlebih-lebih i bas wari si pepagi, e me tanggal 17 Agustus, 75 tahun enggo iarak-arakndu bangsa ras negara kami enda nggeluh i bas kemerdekaan. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas kemerdekaan si enggo iberekenndu nandangi bangsa ras negara kami. Ajari kami kerinana guna tetap banci mpertahanken kemerdekaan enda. Nggeluh kami alu bujur, adil, ras selaku warga negara si mehuli, guna banci kami tetap ncidahken kami selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, nggeluh i tengah-tengah bangsa Indonesia enda. La kami lupa ertoto nandangi kekelengen kami si lit i bas wilayah Deleng Sinabung, Tuhan, i ja i bas piga-piga wari si enggo lewat, maka enggo ka terjadi erupsi i bas Deleng Sinabung. I bas si enda, Tuhan, erpengarapen kami man bandu, gelah i bas perbeben si nialami kekelengen kami si lit i teruh Deleng Sinabung, enda pe Tuhan tetap si netapken ukurna, si mereken tetap man bana kemalemen ate, Tuhan, aminna gia mungkin erupsi enda berdampak ku bas kerinana aspek kegeluhenna, tapi tek kami pengendesenna man Tuhan erbahanca makana ia pe tetap sabar dingen ngasup ia, Tuhan, guna nggeluhken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, endesken kami persembahen ras pertoton kami man bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, Tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari ras kita ertoto. Bapa di surga, Bapa yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih Bapa, kebaktian kami sudah berjalan dengan baik. Walaupun di dalam situasi sekarang ini, yang mana kami belum juga dapat berkumpul di tempat ini secara bersama-sama, Bapa. Tapi kami yakin dan percaya Tuhan tetap memberikan semangat, memberikan agar iman kami tumbuh, berkembang demi memuji dan memuliakan nama Tuhan. Begitu juga Bapa, kami berdoa buat pendeta kami yang mana telah menyampaikan firman-Mu. Kiranya Tuhan tetap memberikan kesehatan, memberikan kebijaksanaan, agar di hari berikutnya, Bapa, dia tetap semangat untuk melayani di tengah-tengah runggun kami ini, Bapa. Begitu juga, Bapa, kami berdoa buat semua senina turang kami, jemaat Runggun Medan Putri ini. Kiranya Tuhan tetap memberikan kesehatan, tetap memberikan semangat, agar mereka juga tetap tegar untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Begitu juga, Bapa, kebaktian ini sudah selesai berjalan dengan baik. Kiranya Tuhan juga tetap memberikan semangat kepada kami semua serayan Tuhan untuk menyampaikan, untuk melayani Tuhan, walaupun dengan situasi sekarang yang mana situasi yang tidak memungkinkan untuk kami berkumpul, tetapi kehadiran Tuhan di tengah-tengah kehidupan kami dapat memberikan semangat agar kami tetap dapat untuk memberitakan berita kemuliaan Tuhan. Terima kasih Bapa, terimalah doa kami ini dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Runggun gereja ngataken selamat wari Minggu man banta kerina. Shalom ras mejuah-juah. Bujur.